Esta nevera en especial, el 90% de las pérdidas de refrigerante es en la tubería de baja presión. Esta funciona con un solo capilar. Entra el evaporador de la parte del conservador, sigue la tubería, entra al cajón del refrigerador, vuelve a regresar y luego vuelve a entrar y pasa al evaporador de la parte del congelador, vuelve a salir por aquí, entra a este evaporador y vuelve a salir por aquí hacia el lado del compresor. Para solucionar estos problemas, repito, el 90% el problema de la pérdida de refrigerante es aquí dentro de estas tuberías. Nosotros cortamos de este lado, lo pasamos a este lado, volvemos a soldar y hacemos otras pruebas. Y en ocasiones tenemos que soldar por pasamos la tubería y buscamos la manera de llevarla hacia la parte de afuera. Acá tenemos otro refrigerador, es el mismo problema. Este ya está solucionado. Estamos haciendo nuestras pruebas. Un capilar, entra el evaporador, hacemos nuestros cortes que ya les había dicho, volvemos a conectar, la tubería llega al evaporador de la parte del lado del congelador y por la parte de atrás tenemos que sacar la tubería por aquí. Este está pasado de refrigerante, muy pasado de refrigerante. Aquí hay que hacer una lámina, colocarla y rellenarla con polietileno y debe quedar funcionando. Esta es la manera para poder rescatar esta nevera. Mira, aquí está el rastro. Igual aquí hay que quitar y volver a acomodar. Y es esta nevera, un solo capilar, que es de 4 puertas. Y aquí está la otra, que es de 3 puertas. Aquí se hacen sus respectivas pruebas. Se dividen dos problemas, evaporador y condensador. Ya sabemos dónde es el problema, pero siempre hay que hacer las pruebas. Del lado del evaporador es el problema, y luego el condensador quedó todo al 100 y volvemos a soldar. En este caso no vamos a tener que sacar tubería por aquí como lo fue con el anterior. Va a quedar original y va a quedar al motocompresor, en línea de baja presión. Y eso es lo que se tiene que hacer con el refrigerador LG, de un solo capilar, 2 evaporadores. Es Samsung Samsung